trabou ta evidente caba pa planta aproximadamente 300 mata den Caya Grandi, como un di e facetanan yamativo di e asina yama Revitalisatie Binnenstad Oranjestad. E fase final di e acabado di Caya Grandi ta den progreso. Mesun progreso cu ta constata tambe na un edificio historico manera esun di Corte. E ta duna cierto glamour y splendor na aspectonan historico cultural di e area. E vision di Gabinete Eman ta concentra tambe riba mehoracion di por lo menos 21 bario. Awor un proyecto piloto ta complementa e programa di Bo Aruba. For di rotonde di Paradera te cu Santa Rosa, pa un trayecto di 2.4 kilometer, lo bay duna un toke special pa loke ta e infrastructura di e area. E pensamento ta pa duna brio na e area aki cu entre otro ta hiba turistanan na un atraccion importante, e Casibari Rock Formation. No por subestima e interes remarcabel di e turista pa e atraccion aki. Minister di Turismo personalmente a constata esaki. Si bo mira loke ta tuma luga aki na Casibari Rock Formation, ta un di e atraccionnan mas grandi cu tin turistico aki na Aruba. Asina cu nos a tuma e tempo, algun luna pasa, pa bishita hunto cu DOA, hunto cu expertonan ariba e tereno aki y esnan di TPF, pa mira cua ta e atraccionnan cu nos lo ke bay pone atencion riba nan e aña aki ainda, mirando cu den e proyecto grandi cu tin pa loke ta trata e Paradera Corridor, cu ta core for di rotonde di Paradera te cu Piedra Plat, lo mester bira entrada pa e dos atraccionnan asina grandi pa loke ta trata nos turismo cu ta Casibari, loke bo ta wak awe cu ta wordo sumamente bon bishita cu un 95% di e tournan cu sali ta bishita e sitio aki, y un tiki mas pariba kinanan e parti di Ayo Rock Formation cu tambe ta haña un cantidad di turista na momento cu barconan crucero ta den, pero tambe tournan ta wordo organisa cu turistanan cu ta bishita nos isla. Esaki ta un atraccion cu un mirador espectacular cu ta sirbi pa combina aspectonan economico manera turismo cu e necesidadnan di un comunidad. Casibari Rock Formation ta un elemento importante den e proyecto piloto conoci como Paradera Corridor. Casibari, mescos cu Ayo, cu ta e dosnan den Paradera, tambe Cero Cristal, nos ta bezig cu ne na e momentonan aki despues di a bishita, cu ta bay haya fondonan aloca pa por mehora infrastructura cu tin kinan. Uno, nos ke hacié mas safe, si bo mira e cantidad di turistanan cu ta bishita y ora bo wak pan di patras ya caba railsnan a wordo traha door di DOA y intencion ta pa drecha tur e railsnan ariba na Casibari tambe pa hacié mas safe pa muchanan no accidenta bou di djele. Crea oportunidad pa por tin telescoopnan ariba ariba e piedra aki pa por mira rond di Aruba. E ta un dje miradornan di mas bunita cu tin na Aruba y esey ta e atraccion principal eigenlijk di nos turista. Y si bo mira con a limpia full e parti rond di Casibari na e momentonan aki, nos ke continua mitad di dje ta full cla, awor aki nos ke continua cu e otro banda, banda di panort akinanan, caminda cu esey lo significa cu no solamente turistanan, pero nos comunidad, pueblo di Paradera y becindario lo por haci uso. Una bes ku e corridor tin su bicicleta, su via di bicicleta, como tambe su camineria, cu e ta bin te aki nan na Casibari y bo por recrea den henter e parti aki, cana rond dje barancanan, subi baha, cu ta bira un atraccion tambe, un un asset nobo pa e bario aki di Paradera, pero cu henter nos comunidad por haci uso di djele. Awor ta evidente cu como Ministerio di Turismo no kier laga ningun oportunidad bay perdi tampoco. Ora ta trata di oportunidadnan pa mehora e producto y haci'e atractivo pa e turista haya gana di ripiti su bishita. Nos ta dedica hopi tempo na loke ta trata mehora e calidad di producto cu nos tin akinan na Aruba. Gabinete Mike Eman no solamente a percura pa centro di ciudad y e partinan caminda infrastructuralmente mester a drecha e pais aki, pero percura pa caminda nos bishitantenan ta yega mas tanto cu ta posibel. Elevá e kalidat di e produkto ku bo ta ofresé nan. Perkurá pa tin un baño digno ku ora e personanan tin ku hasi uso di esaki e ta optenibel. Perkurá pa infrastruktura, e kareteranan, e e e omgeving den e atrakshonnan aki ta di un nivel ku e turista ta bisa bo sa, bale la pena pa mi paga pa mi bai un tour, bale la pena. Pa mi por bishitá e isla aki i vooral ku si nos ta poniendo asina hopi énfasis ariba e parti krusero, kaminda ku pa otro aña nos ta bai tin mas di 120.000 pasahero adishonal, di 600.000 pa 720.000 pasahero pa otro aña. E intenshon mester ta ku ora nan bishitá nos isla, nan wak e diferente atrakshonnan aki, nan bisa ku shete ocho ora no tabata sufisiente na e isla, mi ke bin bèk pa un siman, mi ke bin bèk pa shete ocho dia. Den e plan di renovashon urbano a konsiderá kon por fasilitá e akseso pa e área. E streetcar lo bira e elemento ku ta trèk e turista i kuminsá duna forma na un ruta for di área di krusero te na final di kaya. Tambe ta mira awor e plan pa desaroyá un hotèl den kurason di kaya. Tur ta elementonan ku ta yuda elevá e produkto i hasié atraktivo, partikularmente pa e turista krusero ku tin tantu atenshon p'e. Mi ta kere e vishon ku nos Prome Minister tin pa loke ta trata, konhuntamente naturalmente ku kolega di infrastruktura, riba henter e planifikashon nobo, e rehubenisashon ku ta tuma lugá den nos sentro di siudat, e hotèl pa por krea e fluho di tráfiko ta kontribuí na loke nos a pone komo meta nos dilanti. Nos ta hasiendo un esfuerso hopi grandi a independisá ata, a perkurá pa su fondonan ta totalmente privatisá, ta dirigí únikamente pa loke ta trata merkadeo. Nos ta hasiendo un tremendo job eifonan, nos ta atrayendo, nos ta kresiendo den último tres añanan aki kontinuamente pa loke ta trata e kantidat di hende. E enfoke awor akinan ta pa perkurá pa bo tin un produkto, bo tin di ofresé un balor mas halto pa e turista por laga mas plaka atras, pa e por laga un sirkulashon monetario mas amplio di loke nos tabata konosé den pasado, ku e mesun kantidat di turistanan si ta posibel. Nos ta yegando poko poko na un punto ku Aruba no por sigui krese mas ku 5%, ku 10% tur aña den turismo. Nos no tin hotelnan, nos a opta pa no tin un kresementu asina grandi di hotelnan akinan na Aruba. Esei ta signifiká ku pa loke nos tin, nos tin ku bai zòrg pa e turistanan ku yega por gasta mas. I nos ta mira RevPAR a oumentá, turistanan ta wende pa paga mas pa nan kamber, e kalidat di e servisio awor aki ta bayendo den e direkshon kaminda bo ta mira ku Banko Sentral ta refleh'é tambe den su sifranan. Turistanan ta lagando mas tanto placa atras y esey ta e meta y vision cu nos a pone nos dilanti. Kisas e fondo di TPF, e Tourism Product Enhancement Fund, ya a bira vocabulario comun pa Ministerio di Turismo y ata. E asignatura central di Oficina di Turismo ta pa traha riba e mercadeo di e producto Aruba. Pero no por hasi esaki den forma óptimo si no tin un forma strukturá pa traha riba desaroyo di e produkto. E konvikshon ku tabatin di parti di e timeshare associationsnan ku na Aruba anteriormente no tabata paga sierto kontribushonnan na gobièrnu, a konvensé nan dor di mustra nan pasobra e timesharenan ta hendenan ku a kumpra un propiedat na Aruba, nan ke mira e kalidat di e produkto na unda nan a kumpra un propiedat bai haltu. I nos a konvensé nan i nan ta kontentu di mira ku awor aki tin un suma supstansial tur aña ta wòrdu inbertí pa mehorá e kalidat di e produkto Aruba turístikamente. Perkurá na Baby Beach pa nos tin un mehorashon, perkurá pa karetera, beachnan, fasilidatnan tin un mehorashon, pero perkurá tambe pa atrakshonnan turístiko manera Casibari por haña inbershonnan, inyekshonnan nesesario i no solamente isolá Casibari riba su mes, perkurá pa e omgeving di djele, perkurá pa e karetera ku ta yega na dje, e bario ku ta drenta den dje ku ta Paradera, Piedra Plat, komo un pilot project por haña inyekshonnan nesesario infrastruktural. Casibari ta un komponente importante di e Paradera Corridor, pero tambe un di e atrakshonnan den e One Happy Island ku a primintí na e turista. E eksperensia di e turista definitivamente mester ta inolvidabel. Manera bo ta wak kinan na Casibari, bo ta encontra un cantidad grandi di turistanan cu ta bishita e sitio y nos a haya cu ta importante pa mehora e producto cu bo ta topa cu nele. Percura pa esnan grandi cu ta bishita nos isla tambe haya e atencion necesario, percura cu nan tambe por tin rails, por ehempel pa subi e trapinan aki. Atrobe, nos por keda dedica hopi tempo na atrae turistanan pa Aruba y nos ta haciendo e bon. Nos oficina di turismo ta haciendo un tremendo trabou, nos partnernan ta haciendo un tremendo trabou, pero nos mester percura cu una bes cu e turista ta aki na Aruba, cu e persona ey ta bay satisfecho tambe for di nos isla. Aruba tin un porcentahe haltisimo di personanan cu ta bishita nos isla cu no ta yega pasobra dje propaganda. E ta yega dor di e palabra di nos turistanan, nos bishitantenan cu ta bay bek y bisa cu Aruba no solamente a wordo pinta bunita pa nan, pero cu ora nan a bishit'e, e ta un isla bunita di berdad. E ta e One Happy Island cu nan a wordo priminti y p'esey nos ta pone atencion pa e shete dia, ocho dia, dies dianan cu nan dedica na Aruba, nan experiencia na Aruba, na cada atraccion. Na nan hotelnan, na kada un restaurant ku nan bishitá ta uno di un destinashon tambe di sinku estreas. Pero ora desaroyá atenshon p'e turista, no ta lubidá atenshon pa e komunidat. y pa explora formulanan pa mehora su calidad di bida. Por ehempel, den e area di Paradera. Minister Oduber ta confia di a descubri e formula perfecto. Bo tin cu combina e parti turistico semper cu e parti di comunidad. Si e comunidad no ta contento, si e comunidad no tin un infrastructura cu nan mes ta sinti nan mes bon den djele, con bo kier pa nan bay y pone smile riba nos turistanan cara? Y p'esey nos a combina e dos trabounan aki. Nos a percura pa akinanan na Casibari y mescos cu ta bay sucede na cada un di e otro atraccionnan, nos por combina e aspecto turistico cu nos comunidad. Mi ta kere e parti ey ta algo cu a wordo laga un banda pa hopi aña largo. Si nos mira kico ta tumando lugar den Casibari, e mehoracionnan cu ta tumando lugar, e camindanan cu por bira un centro caminda cu henter e bario aki, Paradera, Piedra Plat, vecindario, Casibari, Jaburibari, Ayo, tur por bin akinan recrea den un ambiente di naturalesa, cu hopi bia nos ta lubida con bunita nos mes un isla ta, y p'esey nos ta combina den e proyecto aki di e Paradera Corridor e aspectonan aki turistico y hibanan mas cerca cerca nos comunidad pa bosonan tambe por disfruta di djele. Den e proyecto piloto di Paradera Corridor, esaki ta e aspectonan cu ta merece atencion den e area. Banda di aspecto turistico, cu mi ta kere nos a pone hopi atencion riba djele, ta bon pa bisa cu den e bario mes, un bario cu poco movecion ta tin, hopi hende a keda biba den e bario aki, muy particularmente Paradera, cu por ta e hende grandinan, bo ke percura pa e bario mes haya un inversion den djele, caminda cu e por haya, manera nos a pone hopi atencion na comerciantenan tambe cu ta kere den e programa of den e proyecto aki, y a zorg pa inversion awor asina, por ehempel, pa un gasoline station, zorg pa tin supermercadonan bin den e bario. Y esey ta e meta, no solamente trece un desaroyo, cu nos ta bisa cu turisticamente, naturalmente, lo ta un pluspunt pa Aruba, pero percura pa e bario mes, cada un skina di riba e henter corridor cu for di Paradera, su rotonde, te na Santa Rosa, pariba akinanan, percura pa cada skina awor mehora, drecha, haya acera, tur dos banda di caminda lo percura pa e personanan tin caminda di cana, tin un acera betegeld, full e ruta lo haya matanan di fruta, den cuadro di plan cu e proyecto cu tin den caso aki di Santa Rosa, caminda cu 10.000 mata di fruta lo wordo planta den e proximo aña nos dilanti. Nos a percura pa den e tourism corridor aki, cu e parti di Paradera, Paradera Corridor, zorg pa nos haya for di caminda te na Santa Rosa un cantidad di mata di fruta y cada skina percura tambe pa e drecha trafico. Por ehempel, na Bright Bakery, percura nan pa un rotonde bini, mirando cu tin un problema grandi cu trafico y debe diseña un rotonde na skina aki cu ta mehora henter infrastructura pa loke ta trata caretera y banda di dje, cuminsando for di rotonde na Paradera, full tur durante e corridor y durante e ruta aki pa yega na Casibari y Ayo, bo por bay cu bicicleta tambe, haci ehercicio banda di caminda y yega na diferente camindanan cu Paradera tin di ofrece na nos comunidad y naturalmente na nos turismo. Mester destaca algun elementonan moderno y sofistica cu ta asocia cu e proyecto di Paradera Corridor pa facilita e tempo di turista y guia miho cu infrastructura facil. Loke nos ta haciendo ta conhuntamente cu e Ministerio di Infrastructura, entre e fondo di TPF cu tin na e momento aki pa mehoracion di calidad di turismo y e fondo naturalmente di caretera, mirando cu tambe drecha un gran parti di caretera di Paradera, hunto cu colega Sevinger, nos ta papiando di inversion cerca di mas o menos un 3 pa 3.2 miyon florin pa loke ta trata henter mehoracion infrastructural akinan y ademas di esaki lo percura tambe pa tanto Casibari como Ayo haya e mantencion necesario y naturalmente cambio na manera cu nos a describi den e programa aki na un suma di mas o menos 250 pa 350 mil florin cu tambe ta wordo inverti den esakinan. Mester mira e plan pa drecha e infrastructura den area di Paradera como parti integral di e proyecto Bo Bario, componente di e programa nacional Bo Aruba. Of e ta complementa? Bo tin cu sigur como un parti cu ta complementa, pero bou di e mesun maneho y vision cu ta existi pa eleva e calidad di bida di tur nos hendenan. Mi ta kere gobierno y nos prome minister sigur cu a carga e aspecto di comunitarismo asina fuerte for di oposicion caba awe bishitando cada bes den cada bario nos hendenan pa scucha kico ta biba cerca nan, bo no por haci proyectonan los di beneficionan pa e comunidad mas. Y ta p'esey nos ta purba combina aspectonan economico y aspecto di nos pilar principal na e momentonan aki y ta y bira mas grandi ainda cu nos turismo, cu e aspectonan di necesidad den cada bario di nos comunidad y mi ta kere Paradera awe ta bira un ehempel y un pilot project tambe di con nos por combina e dos aki cu otro den cada un distrito aki na Aruba.